Ssalamu ɛlikum aytma d suytma, tmennix in ca Llah iriqa. Aqa-kenniw mliḥ, nhar-a akun d-carkex ccraḍa n uyaziḍ. Nniɣ-as a t-ggex, akun t-id-carkex, tfehmem dik di ṭṭariqa-nnes, ad teẓrem min d as-ggiɣ. Ɣari ccraḍa, mec ma hegga ccraḍa i ɣakum, ssungex baṭaṭa g waman, qessex-tt d imurṣun d imeẓyanen, ggiɣ trata tmenjarin n waman, qessex-tent d imurṣun d imeẓyanen, ict ṭumaṭict, ɛla ḥsab lɛaila, qessex-tt tameẓyant, ggiɣ xas, mec as-qqaren, persil d tazdamyin, tuẓeɣ, zin ssaɣt-id zin idal. Ggiɣ xas rɛeṭṭur ɛla ḥsab min ɣa ccḍa d iḥramin. Nec ggiɣ xas, mec as-qqaren, les épices, nix rɛeṭṭur-nnes spécial n ccraḍa, min itmenzan spécial n ccraḍa. Itra taṣebḥant, tɛedder zdat ccraḍa hant. Cwiṭ n zzect, cwiṭ taḥarect, nix zzect tacemrat, ckur ijj min as-itɛjiben. Cwiṭ n jemreḥ. Nniɣ-as a t-ggex reḥmu, akun t-id-carkex a tiḥramin-nneɣ. A t-xelṭex mliḥ. Nniɣ-as ssungex ayaziḍ, tadmart n uyaziḍ, qessex-tt tameẓyant. Ssungex-tt, texs ad teggent, ad as-teggent lkefta, nix ad as-teggent, mec as-qqaren, ṭṭun. Nix iserman icemraren, ad ten-tessungent d imurṣun d imeẓyanen, nix cordon bleu ɛawed. Ad t-qrant, ad t-qessent d imurṣun xas. Tezdi ccraḍa tecna, aqa-cent ayaziḍ-nni, ggiɣ cwiṭ n zzect taḥarect, ggiɣ ssiɣ tadmart-nni n uyaziḍ, ggiɣ-as rɛeṭṭur n uyaziḍ, ggiɣ tunwa, aqa-cent. Iwa tejjent wa taẓeɣ ḥetta teswa aman-nnes, ḥit mara teswa aman-nnes taẓeɣ tafuǧǧet ɣa yeccen, ixeṣṣ ad teqqim cwiṭ taḍeb. Aqa-cent taḍeb, en plus. Ṣafi, a xas tfarrex baṭaṭa-yin d ccraḍa-yin, tezdi ṣṣbeḥ, a tiḥramin, lxellaṭ ijellaṭ-yin i d-ggiɣ. Tezdi ṣṣbeḥ ccraḍa. Ḥit ccraḍa, min ɣa cent teggent iheddat u ṣafi. Nec manayin i ɣari, nniɣ-as ṣafi nhar-a ad ggex ij n ccraḍa ḥit reḥmu. Ṣafi, xelṭex-tt mliḥ, ad ciɣ ij n ṭebsi, ad as-t-ggex. Ɣari les dés de mozzarella, nix les billes de mozzarella, mec ma ɣa cent mozzarella, nix un fromage, mec ma igga. Ggiɣ cwiṭ n zzitun. I décoration, tibularin n fromage. Iduz taṣebḥant, ma ca Llah, reḥmu, bnadem twarant, tbeddel cwiṭ. Iduz di ṣṣbeḥ, nniɣ-as akun t-id-carkex, lfikra, ṭṭariqa, mec d as-ggiɣ. Tmennix in ca Llah aytma d suytma ad akum teɛjeb, u minix bṣeḥḥetkum, ɛafakum, cukran, barak Llahu fikum, mara yinni i d-itadfen, i d-ijjan commentaire, i d-iggen j'aime, ɛafakum, cukran, tcekkrex-kenniw s waṭas, ar twarant nneɣni in ca Llah, beslama.